Ayo. Hei. Yén sing nganggén ring busana. Busana nganggén busana bagus, nggih. Putih sareng poleng. Ah, yén wastané poleng, nggih. Reragah ring Bali niki kabaos rwa pinena. Rwa pinena, nenten perbuatan. Luar biasa. Mijil Sang Hyang Kawiswara Murti tansah mungelaken kunang tatwa carita. Caritanya. Tumedun wateking widadara-widadari prasama yata parengaken lawan Betari Hyang Sri aning kunang swarga loka. Wateking widadara-widadari prasama yata paparengaken lawan Betari Hyang Sri tumedun aning kunang swarga loka. Tondang, tondang kusir luir Sang Hyang Kalantaka. Apan béda ikanang lakuni buah sira bawi sengi. Mangarcana buah sira Betari Hyang Sri lamakané sida matemahan menadi kanang pantun. Jaksana. Sigra. Bawi srenggi yata buinganika. Wantian samangkana. Lah kénak mangké mijil ikanang papinanda kusir. Bawi srenggi. Oke, Ratu, Ratu sareng sami, para penonton, para penonton sareng sami. Kadi asapunika prasida titiang aturang samatra ring sajeroning daging satua sané katur, majanten wénten kirang langkungnyané ring kakirangan titiang ring sajeroning pamargi kadi mangkin punika ngangganing sakaduruna sati wacana, nénten surut-surut titiang nunas sinampura. Taler nénten lali titiang aturang rahajeng nyanggra rahina Nyepi taun 1942 ring warsa 2020. Dumadak dumadik, prasida jagat ring sajebag jagat Bongkasa makasami titiang ring para rabi jodane sareng sami ngamangguhang karahajengan karahayuan moksartham jagadhita ya ca kirti dharma. Om Santi, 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 Om. Inggih titiang nunas majeng ring para yowana ring Banjar Tohpati. Sampun nama wali riin riantukan jagi katuran pelaban manca warna. Sané polih wamongan durusang titiang. Inggih atur pikiling titiang majeng ring para uleman sinareng sami, durusang unggahang boga samatra sané sampun wénten ring ajeng. Malih pisan titiang atur majeng ring panodia, para penonton sareng sami sané wénten ring sisi kauh. Mangda magingsir riin ring genah sisi bedlod utawi genah sisi. Semeton panodia sinareng sami, puniki sampun parade pamilet saking Duta Banjar Tohpati. Beri aplaus yang meriah. Lantas maka dadua tunas pianak kema ka Pura Dalem, tunas ica ring Ida Betari. Oh, gitu, Kak. Au, batas di Pura Dalem, maan pitegat malih jebos budal dan dados ipang ipa patut dilangsung mulih. Tur maan masih pitegat ring tengahing wengi Kajeng Kliwon patut nglarang tapa semadi. Misrem gitu, Kak. Au. Nah, dengklingan, dengklingan matan nyai. Dengklingan matan nyai selepak layah nyai. Nah, égolan, égolan. Nah, pang kéto suba. Raris manadi ikanang Diah Ratna Pajajaran. tirta amerta tersebut dari tangan Dewi Danwantari dan melarikannya ke tempat para raksasa, sehingga membuat pihak para dewa yang dipimpin oleh Dewa Indra mengejar Kala Rau. Prabu Bakti Ningsih. Ri Paduka Hyang. Purun sira ingsun ngamodaraken duwé kunang kunang carita. Aku ya iki anu kunang caritanya. Ana jua maring jagat Jawi Dwipayana. Pada ya sedeng-sedeng kakenang wenang kasukané ning idep tiang. Iku malah ratang. Aduh, wenang. Wana dapat wenang sedikit ya. Pala sisianku bersama begitu. Wus kamangkana. Ini foto banget berarti. Iya, terus wempo malah itu. Iki aku urut papan gitu kaca kadung. Wah, pecah badan. Wah. Oh, wah, Bang, kene aku Prabu Sila. Ya. Apa katekeh maha saktian pada-pada? Bala sisian pasraga pamrih. Awas luar kesaktian tu. Wah. Iki, wah, iki tanpa silakan maring kayu galah dia mati. Yan kita arep, apa arep tu? Yatra ireng, yatra makubat, ya. Apa lumah sira luhur jagat satu. Jagat Raya. Waduh. Kang kawi carita. Dengan pelan-pelan dia mengintip dari balik pagar setra. Betapa kagetnya dia melihat seorang bayi laki-laki yang sedang dipermainkan oleh segerombolan wong desti atau disebut dengan liak. Mangkana kunang tatu carita. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sakadi asapunika iwau penampilan saking Duta Banjar Sayan Agung. Beri aplaus yang meriah kepada Duta Banjar Sayan Agung. Titiang nunas majeng ring duta saking Banjar Sayan Agung, mangda nénten magingsir ajebos, riantukan jagi katurang. Malih pisan titiang matur majeng ring ida dané sané wénten ring ajeng pintu masuk, mangda magingsir ajebos, riantukan acara jagi kakawitin antuk parade saking sekaa truna saking Banjar Kedewatan. Ida dané sareng sami para titi lan uleman sané wangiang titiang. Banjar Kedewatan sané mamurda Ulah Aluh Campah. Dewasa ini permasalahan.